baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh mienh muoz-doic yietc zungv. Nyutc ziuh ziuh yuoqv yaac yuoqv. Ih hnoi mingh huaav Stockton, njang hnoi jangx koi njaih loh, mienh muoz-doic aac. Jiex huaav maaih njang hnoi mingh Saa Lomc buonv njaih. Mienh muoz-doic caux jienv mingh gaax njang hnoi. Ga'maaih doic caux yie mingh fai mv maaih mbaengx hiuv. Yie mbuo naaiv ih zanc naaiv 100 yuoqv yiem, mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv maiv zeiz hungh hec loh, domh yuoqv loh. Nduqc dauh mienh Saa Lomc naaic mv nangc mbienc naaiv, mienh muoz-doic. Gorngv zien maaih deix buonv duqv orv yaac aqc nyei wuov, buonv duqv njaih aqc nyei oc. Hitv njaih yaac aqc nyei, mv duqv se mv duqv lorqc, duqv mv baac daaih aqc nyei. Yie mbuo mingh nyei dorngx naaic, liouh njang mienh muoz-doic liemh deix ndiangx maaih daaih hnangv ndau gaengh ka'ndau hnangv. Yie gunv liouh njang nyei oc. Mienh muoz-doic mbuo buonv orv mienh hiuv lorqc. Mienh muoz-doic mingh dangh hei. Nie naaiv mv norm baac maaih naaiv wuom. Mingh maaiz deix wuom hopv nor, mienh muoz-doic. Yietc jorm duqv longx dingc nor. Yie se juov juov. ท้องฟ้าสดใส Maaih mbiauz nyei. Douh siqv, douh siqv, douh siqv, douh siqv, douh yangh dingh dingh dingh. Nyutc jorm haic mienh muoz-doic. Caux jienv mingh saau ndau laangh horngc, mingh maaiz deix wuom daaih hopv. Nyutc jorm duqv longx dingc loh. Yie se juov juov. ท้องฟ้าสดใส Maaih mbiauz nyei. Douh siqv, douh siqv, douh siqv, douh siqv, douh yangh dingh dingh dingh. Nyutc jorm haic mienh muoz-doic. Caux jienv mingh saau ndau laangh horngc, mingh maaiz deix wuom daaih hopv. Cie yaac camv hitv naaiv. Ih jaax lungh ndiev naaiv, mienh maanh haaix cuotv daaih yaac mv hiuv camv gau mv bung. Zinh ndaangc naaiv diuh jauv naaiv, faix nyei ga'naaiv diuh jauv naaiv, 86. Mbuo taux naaiv yangh diuh jauv naaiv, 85 zungv yangh ndau diuh wuov jauv. Ninh zorqv wuom ninh daaih. Maaih camv laic hnoi, maaih dien. Buatc haaix, wuom. Janx hopv nzengc, mv zeiz dongh nyungc nyei maaih wuov. 32. Nie, maaih dongh naaiv zeiz. Qiex maaih bung maaih aqv. Nie, dongh naaiv zeiz gauh mbuo hopv. Mv zeiz naaiv nyungc ga'nyungc mi'aqv. Mv zeiz dongh naaiv oc. The cherries is 297. 297. Oh, thank you. Thank you. Maaih nyungc. Maaih i norm dorh. Ninh nyei zoqc naaiv hniev suqv lorqc, hopv njiec ninh daaih ga'sie mv haiz aqv. Ok. Wuom daaih. Maaih duqv i buonv wuom mienh muoz-doic. Maaih camv daaih bouh mv dongz. Daaih haaix, zoux yie gu'nyuoz. AM PM nyei. Youh, youh, daaih nor. Youh, maaih deix longx, maaih deix mv longx, mienh muoz-doic, youh jauv naaiv. Maaz ziangx wuom duqv nzuonx loh, muoz-doic. Youh, ninh mbuo se juov deix juov, se mv gaengh laangh aac oc. Norm laangz gauh yuoqv huaav norm laangz. Huaav norm laangz gauh laangh deix norm laangz. Juov juov, huaav naaic ndau naaic juov juov nor. Huaav maaih nziaaux. Naaiv yuoqv duqv dingc nyei naaiv, naaiv goiv gorngv a'jang. Yuoqv daaih yuoqv nyei, mv zeiz gorngv heix. Yuoqv daaih zongh zongh, nziaaux maaih lorqc, da'nyeic liangx-dueiv nziaaux hietv hietv, mv baac daaih zoux seix maaih ธรรมดา. Weic naaiv ga'haaix ndortv se, da'naengc daaih naaiv laeh. Bui ga'waaic nyei borqc naaiv, mienh muoz-doic, bun benx. Maengc kangx borqc. O, youz, youz, maaih waaic la'wei weic. Dongh baac laangh laangh naaiv, dongh kangx daaih. Kangx baac laangh laangh. Yienh kangx aqv. Nor naaiv. Buatc jaax laangh aqv, maiv zeiz yuoqv yiem mienh muoz-doic, maiv ธรรมดา. Zanc naaiv yiem zuqc deic-bung jorm daaih, maiv nyei gorngv duqv zuqc. Yuoqv yuoqv. Ih zanc naaiv jauv naaiv ninh mbuo wuotc cement daaih mienh muoz-doic. Wuov lungh muonz baac ziangh muonz maaih se jorm haic wuov. Muoz-doic hnangv nor. Taux dorngx dingh cie zepv njiec lo mienh muoz-doic. Mbuoqc naaiv lo maaiz wuom nyei jauv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei maiv zei maiv naanc, buangh mbuo dieh lorngh kiuv mienh muoz-doic baengh orn yietc zungv.